Tere kolmapäeva, head vaatajad, kuulajad, tere tulemast jälgima saadet Julgeolek täna. Meie tänase saate teemad on värelused ja võbelused ja sündmused Euroopas, mis mõjutavad Euroopa julgeolekut ja Venemaa rünnakuid selles suunas. Teise teemana võtame vaatluse alla olukorra Ukrainas. Stuudios nii nagu ikka julgeoleku eksperdid Meelis Oitsalu ja Erki Koort. Julgeolek täna alustab. Nii, enne kui me teemade juurde lähme, käime läbi sündmused korra, mis on julgeolekuga tihedalt seotud ja puudutavad siis seda sama meid ümbritsevat aega. 5. märts 83. aastal arreteeriti Lagle Parek poliitvangina ja meelsusvangina. Ja mäletatavasti Lagle Parek oli taastatud, iseseisvuse taastunud Eesti Vabariigi siseminister. Nii et ja 89. aastal toimus Tallinnas interliikumise esimene kongress. Interliikumine oli siis viies kolonn, kellel oli ka olemas parteibilet. Liikumise koos eelkäija. Liikumise koos eelkäija ja võib-olla veel mõnede liikumiste eelkäija. Ja teatavasti interliikumisel oli sellis organiseeritud KGB poolt ja seal hinnanguliselt oli kuni 100 000 liiget koos toetajatega. Nii et väga suur viies kolonn 89. aastal pidas kongressi. 6. märtsil 44. aastal 200 nõukogude lahingulennukit heitis 11 tunniga Narvale ligi 4000 pommi, mis hävitas suures osas Narva vanalinna. Ette vaatavalt ka 9. märtsil 80 aastat tagasi, ehk siis laupäeval, on Tallinna märtsipommitamise aastapäev. Siin ka palju kütnud Estonia teatris lavastuv kabaree. Kas selle peaks ära jätma või mitte ära jätma? Noh, ütleme niimoodi, et vähim, mida teha saab, on kindlasti tõusta püsti ja mälestada 80 aastat tagasi hävinud teatrit. Ja võib-olla ettepanek teistele teatritele ka, et etenduse alguses äkki sel päeval natukene rääkida sellest lisaks mobiiltelefonide ja köhimiste kultuuriküsimustele. Ja, et see on kindlasti oluline ja meenutagem ka see, et tegelikult Estonia teatri reaktsioon oli natukene kummaline, et me etendust ära ei jäta, jätke jutt, aga Estonia teatri laes jätkuvalt vaatavad nõukogude sõdurid külastajaid. Isenesest teatri armastajana ma ütleks, et kabaree räägib, eks ole, diktatuuri kujunemisest, temaatiline lavastus. Aga kui võimalus on, ma arvan, Estonias oleks väga kohane publikule natukene rääkida sellest, mis toimus. Me peame üldse oma lugu rääkima rohkem. Lagle Parek, teised dissidendid, ka neist tuleb uuele põlgunnale rääkida, et mida see ikkagi nõudis. Et me peame oma lugu rohkem rääkima. Jaa, see on tõsi. 7. märtsil Nõukogude Liit loovutas Eestile 2. jaanuaris 39. aastal röövitud Varnja kalurit. Sellepärast, et selline ärev aeg toona oli 39. 44. aastal 7. siis märtsil pommitas Punaarmee Tapat, hävitades siis selle suures osas. 51. aastal toimus Saika punkrilahing. Saika on siis Võrumaal täitsa seal vastu Vene ja Läti piiri olev metsavendade punker, kus siis Saikas hukkus 7 metsavenda. Ka selliseid asju tuleb rääkida, et see vastupanu tegelikult kestis edasi. 31. aastal 8. märtsil lasi siis Eesti piirivalve Narva jõe teisel kaldal, piir oli mäletatavasti Ingerimaal toona, Tolgaja Niiva küla lähedal maha tundmatu piiririkku ja nõukogude piirivalvuri. Sellest loomulikult tuli suur probleem ja suur jama. Ja 17. aastal 1917 siis algas veebruarirevolutsioon Venemaal, mis oli tegelikult tõi lühikeseks ajaks Venemaal võimule suhteliselt demokraatliku valitsuse, mis oktoobri revolutsiooni käigus kukutas. See oli aeg, kus siis Venemaa kartis Saksa luuret, mitte vastupidi.
sellest me ka kohe räägime. Aga lähme edetabeli juurde. Venemaa luure võrgustik, mille kapo tabas, purustas siis siseministri autoaknad ja Delfi venekeelse toimetuse juhi autoaknad ka. Lükkas ümber terve hulga mälestusmärke, ehk et tegeles sellise viha õhutamisega. Kaitsepolitsei pidas 10 inimest kinni, selle tegelikult selle viienda kolonni laamendamise Eestis varjutas uisupidu, siis uisutamised, nii-öelda skandaal uisutamises, kas siis uisukultuur. Uisukultuur, jah, et kes siis keda viskas või visand või kes kellele mida ütles. Aga igatahes väga märgiline. Sellest me natuke ka veel räägime hiljem. Järgmine teema, Kaja Kallas ja NATO peasekretäri kandidatuur, millest ei saagi päris hästi aru, et mis seal toimub täpselt. Jah, kas ta on kandidaat või mitte? Kandidaat vähemasti. Poliitiku podcastis küsiti ka hiljuti, et olete siis kandidaat. Siis ta ütles, et ma tahaksin olla kandidaat, et mis moodi see siis käib ja miks Eesti välisministeerium siis ka kuidagi nagu kahe heinakuhja vahel on siin. Et kui me oma kandidaati välja ei käi, ja kas või selleks, et oma nagu panuseid tõsta ja hinda tõsta, siis äkki me kaotame siin midagi. Et see on ju naljakas, et isenesest, et Holland, kes ei ole kaitsekulu nõudeid täitnud ja üle üldse, et Ida-Euroopa riigid ei saa siin üldse nagu löögile, et seda tuleks võibolla kõvemini vaidlustada avalikkuses ka, et miks me seda varjame, neid sisepingeid, mis praegu on seal NATO's ka. Kaja Kallase kandidatuur meenutab natuke selline Eesti presidendi valimisi, et kõik kandidaatid ja kandidaadid ütlevad, et nad ei saa ennast ise üles seada. Et riigina me saame ju seda teha ja NATO's ei ole mingisugust sellist formaati, kui nagu riigikogu peab esitama eks presidendi kandidaadi. Et mõnes mõttes see olukord näitab ka, et see Vene infosõda on omanud mingit mõju. Ja muidugi on. Kui me räägime, et Ida-Euroopast ei saa tulla, sealt on liiga sõjakad riigid, siis see tegelikult on Moskva jutupunkt. Minu jaoks on siit kaks asja. Ühe teema sa tegelikult mainisid ära, et mõneti NATO peasekretäri valib Kreml. Just selle samal põhjusel, et mingi anonüümne allikas poliitikule vihjas, et Kaja Kallas, kes pidavad sööma venelasi hommikuineks, ei saa ju võtta. Ja teine punkt on see, et me oleme 20 aastat olnud NATO liikmesriik ja meil on esimest korda reaalne kandidaat peasekretäri kohale. See on väga suur edasiminek võrreldes sellega, et siin on räägitud aegajalt mõnedest siis peasekretäri asemikest NATO's siin Jüri Luigest ja kellest iganes veel on räägitud, aga peasekretäri kohal on ikkagi esimest korda ja ma arvan, me ei peaks seda kuidagi häbenema. Värelused relvalubad ümber, et varsti jõuab kätte aeg, mil politsei peab ära korjama Vene kodanikelt ja Valgevene kodanikelt relvad, kes ei ole neid ära annud või Eesti kodanikeks vormistanud. Samal ajal tuleb üha rohkem sõnumeid, et eestlasi jäetakse relvalost ilma siin Urmas Sõõrumaa juhtum kohtus olemine. Sinna detaili, see detailne kohtuvaidlus on politsei piirivalvameti ja Urmas Sõõrumaa vaheline asi, sinna me ei sekku kindlasti, aga neid sõnumeid tuleb viimasele natuke palju, isegi endised politseinikud, eks Aivar Toompere, väga pikaaegne politseinik, täna munitsipaalpolitsijuht jäi relvalost ilma, Jaanus Rahumäel on olnud siin probleeme. Et Sõõrumaal ei ole lihtsalt paha tuju, sa ütled? Ei, ma arvan, et Sõõrumaal ei ole lihtsalt paha tuju, et minu arvates me ei ole võtnud ühiskonnana seda seisukohta, et kõikidelt Eesti inimestelt tuleb relvad ära korjata. Et kui me mäletame näiteks Trambianni juhtumit, on ju sina mäletad, mina mäletan, Trambian ründas on ju siis noorematele kuulajatele, et ründas 2011. aastal kaitseministeeriumi, avades tule ja hiljem hukkus tulevahetus politseiga. Temal oli konkreetselt relvaga seoses varasemaid rikkumisi ja politsei ei võtnud talt relva ära. Samamoodi Mikk Tarrasteks, kes tappis Lihulas kaks inimest, väga traagiline juhtum, aga selline ühe päevaga hilinemisega, inimeste kottimine kuidagi ei aita sellele olukorrale kaasa. Täna meil on, kui me vaatame kas või Soome nagu poliitikat, siis pigem riigimeelsed inimestel võimaldatakse relvi kätte jätta
ja üks jutupunkt, mis siin on olnud, et noh, et kes tahab mingu kaitseliitu, noh, ma arvan, et see ka ei ole õige, et see on nagu ainus variant Eesti meelsel inimesel relva omada, et sa mine kaitseliitu siis saad. Ka sellistel puhkudel tuleks riigi poolt välja öelda, et mis see tegelik poliitika siis on. Et kui jääb selline mulje mingitest üksikudest menetlusotsustest, mis korduvad eri menetlustes, et ikkagi tahetakse, kasutatakse mingid asju ettekäendana ja suund on ära võtmisele, siis seda tuleks avalikult öelda. Austraalias võeti inimestelt relvad ära seal COVID-i nii-öelda vaidluste ajal, et ei läheks kodusõjaks. Et siis peaks selle välja ütlema. Ja. Järgmine teema, noor pensionär Palm, et kaitsevjuhataja valimisümber on päris palju kirgi juttunud. Meie mõlemadki oleme sel teemal arvamust avaldanud ja natukene kummaliseks jääb või kummaline tundub see, et peale otsuste tegemist käib mingisugune selline jätkuv tampimine või arusaamatu selline tõmblemine. Tatikas ja kes see teine oli vesipuul, loobivad palmilaipa üle aia. et selles protsessis on, ütleme, sellised ebavajalike menetlusfaase kaasa arvatud, siis eks ole valituks mitte osutunud kandidaadi üle jätkuv polemiseerimine, mis noh, suuresti oli riigikaitsekomisjoni algatus. Ma tegelikult tahaks öelda komplimendi Anno Pevkuri suunas. Minu arust on nimeks pandav, kui hästi ta suudab rahulikult nii-öelda oma agenda ja valiku juurde jääda, on näha, et ta on poliitkommunikatsioonis märksa kogenum kui Kalev Stoicescu, noh, kes pigem nagu kisub tekki sellelt riigikaitsekomisjoni tegelikuselt rohkem pealt ära, aga ka see vaibub ja peagi saame edasi minna noh, nii-öelda uue kaitseväe juhi ära kuulamisele, mis tuleviku mõttes on kindlasti olulisem kui see praegune debatt. Ma arvan, et nii kindral Palm, kindral Karus, suur hulk teisi kindraleid ja ka brigaadikindral Merilo saavad kaitseväe juhtimisega väga hästi hakkama. Kindlasti on kõigil erinev käekiri, natuke erinevad harjumused, erinevad toetajad. Ja noh, kindral Palmi kohta ma peaks ütlema, et kindral ei peagi olema ülemäära sõbralik, kindral ei peabki olema natukene selline sõna ka, mis maksab ja me ei peaks keskenduma kellegi halvustamisele selles protsessis. Et see on kindlasti üks oluline asi. Presidendi Afrika tuur, president on võtnud ette siis suhteliselt laialdaselt Afrikas ringi käia. Ja külastab Botswanat ja siis üht teist riiki, mille nimi mulle tuleb kahjuks meelde, aga mis on tuntud oma punase minevikuga ka siis külmasõja ajast isenesest. Noh, väärt algatus on tore, et president üritab täiendada valitsuse välispoliitikat oma visiitidega, mitte lihtsalt ei käi tuimalt, eks ole, Kaja Kallase radades. Ja selline lehviku printsiip välispoliitikas on täitsa tore, isegi kui see on koordineerimata peaministeriumi ja välisministeriumiga, mis võib olla no praegust ütleme välja kujunud pingete taustal ka mingi faktor, mis kuidagi seda koostöövaimu võib ka kuidagi kahjustada äkki, aga riigikontrolörina on ju ka Karis tegelenud Afrika poliitikaga ja suhete arendamisega, et see on juba tal nii-öelda varasem teema ja hea, et on teema, sest seal on vaja kohal olla, sest nad vajavad tähelepanu erinevatel põhjustel, mitte ainult sellepärast, et Ukrainas on sõda, vaid nad vajavadki abi ja tähelepanu ka oma probleemide lahendamisel, muidu tuleb Wagner neid lahendama. Tuleb arvestada seda, et peale seda, kui Eesti oli ÜRO julgeolekunõukogu ajutine liige, siis enne seda oli ju suur tuur igal pool, Okeanias, Afrikas, Aasias. Oh jah, Kaljulaid käis ju seal Kurunuru võtti saartel ja igal pool. Välisministeeriumi ametnikud reisisid seal väga palju ringi. Ja peale seda see nagu lõppes, et räägiti Eesti tuntuse hoidmisest ja Eesti sellise joone hoidmisest, aga tegelikult me unustasime. No meil oli operatsioon Malis, ehk siis me olime ühe jalaga, eks ole, Afrikas saime ka laita selle eest opositsioonilt. Tõsi ta on. Aga lähme edasi. Navalnõi tapmine ja matused. Üks väga märgiline sündmus kogu see asiga, mis toimus siis Navalnõi surnukeha kätteandmisega omastele, kõiki matusautode kontrolli alla võtmisega. Ja lõpuks ma olen täitsa veendunud, et FSB töötaja ilmselt ise oli seal matusauto roolis, et mitte seda kõike lasta
Ja Navalnõi matused ja üldse tema surm on kurb sümptom sellest teest, mille Venemaa on nüüd valinud ja mis läheb ikkagi üha jõhkramalt sellise Põhja-Korea nägu. Ja kurb on ka see, et peale Navalnõi ju kedagi praegu ei ole, kellele üldse panusid panna poliitilise kapitali mõttes opositsioonis. Peale maru rahvuslaste, eks ole, keda ka ilmselt lääsida, et nad võimule tuleks. Proua Navalnõi proovib teha tegelikult seda, mida tegi Svetlana Tihanovska ja Valgevenes. Jah, see on korra õnnestunud ja seda tuleks proovida uuesti teha. Seal on ainult see probleem, et Tihanovska osales valimistel. Navalnõjat valimistel ei lasta, see on selge. Sergei Kootovi nimelise sõjalaeva uputamine, et Ukraina on pidanud edukat sõda Mustamere laevastiku vastu, et Sergei Kootov on siis üks uuemaid Venemaa laevu üldse, et 2021 teenistusse võetud ja tegelikult juba kolmas kord siis õnnestus ukrainlastel ta lõpuks põhja lasta. Ja tegemist on sellise natuke alla 100 meetrise või oli alla 100 meetrise laevaga, nii et ta ei ole ka mingisugune pisike, päris pisike alus. Kootov pööras hauas ringi. Rahvusvaheline kriminaalkohus kuulutas tagaotsitavaks sõjakuritegudes kaks Venemaa kõrget ofitseri. Üks oli siis pikamelendude komandöör ja teine juhatas Mustamere laevastikku sellel ajal, kui olid taristuvastased rünnakud. Et see on päris märgiline, et kriminaalkohus on selle süüdistuste esitamisega edasi läinud, et ei piirdunud ainult Putini ja Belovaga, et on liikunud edasi. Kallase ja Peterkopiga siis Venema poolt Kallase Peterkopi, jah. Siis Türgist tuli uudis, et Türgi tabas 34 Mossadi agenti, Iisraeli luure agenti, kellest pooled on siis käes ja pooli otsitakse taga. Päris oluline avaldus tegelikult arvestades, mis toimub ka täna Gaza sektoris ja kogu see Iisraeli ümber. Saksaleke, loomulikult sellest me räägime natuke hiljem. Pinged Moldovas, mis järjest kruvivad ka Transnistri ümber. USA saadab eriväed püsivalt Taiwanile. Jälle suht märgiline. Ja suht märgiline just selles mõttes, et nad näitavad nüüd reaalselt ka oma sõjalist pühendumust ja NATO liitlastel on vaja siis läbi mõelda, et juhul kui seal midagi arenema hakkab, et milline saab olema ühisoperatsiooni positsioon isenesest. Kui ei rünnata otseselt esimesena USA-d, siis on alati valik, kas NATO sinna kaasub või mitte. Ja kongressis paistab Ukraina abipaketile pisut valgust, aga lõpp veel ei paista. Lõpp ei paista, aga juba on näha, et on tulnud pragmaatilisemad noodid sellesse parem ilmselgelt valimiste eel just teema suureks puhumiseks nagu mõeldud liialdustega debatti. Ja Ungari aitas siis Rootsi NATO-sse lõpuks. Ungari uus president siis allkirjastas selle suurepärase otsuse. Ja nüüd on siis pall USA käes. Mõnes mõttes võib-olla isegi olulisem kui Soome liitumine Eesti jaoks NATO-ga, sest et kui vaadata lihtsalt Läänemere nii-öelda operatsioone, kaitseoperatsioone, siis Rootsi oma suurte saartega mängib sealt ka üliolulist rolli. Kahtlemata. Tsehhi mürsuinitsiatiiv, millega nüüd lisaks Leedule on liitunud ka Prantsusmaa. Eks Macron külastas siis Prahat ja teatas ka, et liitub mürsuinitsiatiiviga. Mis on muidugi selles suhtes kehv, et väga hea, et ukrainlastele ostetakse siis väljaspoolt Euroopat mürsku, aga see näitab natuke Euroopa sõjateõustuse võimetust ja tegelikult ka seda, et me anname raha ära, mis oleks võinud, eks tootmine toimuda täitsa vabalt Euroopas. Me ostame need kusagilt väljaspoolt Euroopat sisse, mis iganes. Eile tuli hea uudis, et Euroopa on siis uue nii-öelda kaitsetööstusinitsiatiivi mitme miljardilise siin välja kuulutanud. Siin juba öeldi, et Euroopa on viinud oma kaitsetööstuse sõja ja vajaduste kohaseks ei ole, aga me oleme sinna poole teel. Jaa. Nii, aga see oli sedetabel. Lähme esimese teema juurde. Meie esimene teema on Euroopa
Euroopa surve all, ehk et Venema saab aru, et ta peab Euroopaga variseda, Euroopa veel ei saa aru, et temaga variseda peetakse. Et kui me võtame selle sama luurevõrgustiku paljastamise Eestis, kui me võtame toimunud sündmused, siis selles Saksama nende kõrgete sõjaväelastega on ju selle pealtkuulamise juhtumi. See on pealtkuulamise juhtum, millest me teame. Et väga palju on neid pealtkuulamise juhtumeid, mida Vene luure ei ole Margarita Simonjanile andnud avaldamiseks. Et näiteks päris palju hõisati selle üle, et õnneks ei olnud tegemist krüpteeritud liini häkkimisega. Tegemist oli siis protseduuri reeglite rikkumisega, kus üks Saksa kõrge sõjaväelane siis lihtsalt kas unustas või lihtsalt ei hoolinud nendest turvaprotseduuridest. Ja see tõttu venelased said selle kõne vahelt kuulata. Tuleb arvestada, et venelasi ei maksa lolliks pidada, kui nad võtavad krüpteeritud liini vahelt, siis nad seda kindlasti ei avalikusta, sest muidu teine pool hakkaks seda krüpteeritud liini paikama. Aga seni, kuni sa ei tea, et see on häkitud, seni sa kasutad seda edasi ja venelased istuvad seal lihtsalt otsas. Me oleme varem ka rääkinud siin nendest tõsistest turvaaukudest, mis juba täiesti avalikult on NATO's olemas. Türgi, Hungari, nüüd ka Slovakia, eks ole. Et meil on täiesti avalikult ju teada, et selline poliitiline meelsus on juba Moskva poolel mitmes liikmesriigis ja on ilmselgelt nendes riikides on rohkem sidemeid, rohkem mõju, rohkem infoallikaid. On ilmselge, naljakas oli natuke ka seda Saksa debatti kuulata seal, et kes mida jätis kuhugi sisse logimata või et taheti nagu teha see hästi erakorralikastada ära, aga tõesti see ei ole isegi jäämäe vee peal, osa see on midagi selle vee peal, see osa väga tipust, mis nüüd ilmseks tuli, et me peame sellega arvestama, et võetakse nii salastatud kui mitte salastatud infot vahet ja ka enne vastu pealetungi oli venelastel teada need plaanid. Seda on Zelenski avalikult väitnud, et Kremlil olid need plaanid laual. Et see süsteem lekib ja sellega tuleb leppida ja tuleb teha endast kõik, et me ei peakski midagi salgama. Et teeme otsused ära ja oma tegevused ära, mitte ärme aruta kuskil telefonis, et mida meedia võiks millestki arvata seal Saksa ohvitserid arutasid, et ma ei tea, mis sellest meediast, kui Vene luure kõike pealt kuulub. Jaa, ei see, et meie avalikkusid ja ei maksa suurt midagi, kui venelased nii kui nii juba teavad. Tõenäoliselt mitmes küsimuses on Vene luure paremini informeeritud kui avalikkus läänes. Jaa, kindlasti on, sellest pole kahtlustki. Aga siit on minu arust hästi oluline õpikoht, et kas meie kindralid ja tipppoliitikud kasutavad alati krüpteeritud liini, et olles ise rääkinud mitmete ministrit ja peaministritega omal ajal, siis vähemalt varasemalt oli sellega küll päris palju probleeme, kus inimesed, kuidas ma ütlen, tõid põhjenduseks selle, aga me ei edasta ju salajast infot. Tegelikult mõelge nüüd selle peale, et kui räägivad Venema näiteks peaminister ja rahandusminister ja üldse mitte salajast infot, siis kas Eesti välisluureamet tahaks kuulata neid pealt? Ilmselgelt tahaks. Aga miks me arvame, et meie peaministri Kallase ja Võrklaeva, siis rahandusminister Võrklaeva, näiteks kõned Vene luure ei tahaks pealt kuulata? Muidugi tahab, sest sealt saab lisaks sellisele tundlikule infole ka väga palju teada hoiakute ja mingisuguste edasiste arengute kohta. Nii et siit üleskutse kindlasti, et hoidke seda Eesti infot ja jälgige neid protseduure, need ei ole kellegi kiusamiseks välja mõeldud, et need on päriselt välja mõeldud selleks, et infot kaitsta. Riigi juhid ju ka Euroopa tasemel suhtlevad WhatsAppis tihti ja ilmselt need vestlused osaliselt ka kuhugi jõuavad mujale kui sinna, kus peaks. Aga kui vaadata natukene laiemalt seda dünaamikat ajalises ajas ka tagasi minna, siis tegelikult olukord ei ole üldse nii hull, kui see praegu hetkel paistab. Et meil oli ju veel paar aastat tagasi olukord, kus ühte suurt NATO pealinna kutsuti Londongraadiks. See on nüüd lahenenud, et teatud nii öelda ka avalik mõju on vähenenud. Diplomaate on koju saadetud vist 400 paiku läänest siin vahepeal. Ehk siis Vene luure on pidanud pingutama, nad peavad rohkem pingutama uusi meetodeid ja vahendid leidma ka, sest siin muulgas uuriva ajakirjandus Bellingcat näiteks on häkkinud sisse Vene luuresüsteemidesse saades luurajate telefonidest infot.
et nad punnitavad narratiivi osas. Jah, me rääkisime siin NATO peasekretäri valimisest, aga selgelt Saksamaal on probleem selle Vene narratiivi uskumisega. Aga ajas on asi läinud paremaks ja Vene luure jaoks tegelikult operatsioonikeskkond reaalselt ka halvemaks. On üks avaldus tegelikult, mille tegi Macron, mis venelased päris kõvasti käima tõmbas käima kogu ülejäänud Euroopa. Ehk et Macron tegelikult tõmbas kaks punast joont, ühe Euroopa jaoks, teise siis Venema jaoks. Ja selle üle küll on ilgutud, eks? Ja ma olen sellega nõus, et Prantsusmaa lisaks suurtele sõnadele peab näitama ka rohkem tegusid. Seda kohe kindlasti. Et täna on ta abistamise koha pealt 17. Et suurele tuumariigile, võimsa majandusega tuumariigile, kes tahab olla ka maailmariik ikkagi, Euroopa juhtriik. Ja kes ütleb, et liitlastele, kes rohkem panustavad, et te olete arad. Jah, no, ja, absoluutselt. Aga no, mis selle asja kasuks töötab, on see, et kui räägitakse vägede saatmisest, siis tegelikult võibolla need rakettide andmised ei tundu enam nii hirmus, sellepärast piir on lükatud kaugemale. Ja ka Venemaa, kes on rääkinud kogu aeg punastest joontest, et kui lääs aitab Ukrainat, kui annab näiteks mingisuguse jälle mingisuguse Leopard tanki või mingi Bradley masina, soomusmasina, siis on see punane joon just kui. Noh, kõik need punased jooned on ületatud. Ja kui vaadata Putini reageeringut, Kremli reageeringut sellele, siis Macron tegelikult suutis lükata selle teise kohta. Tõsi, mida on ekslikult tõlgendatud Macroni sõnavõtust, et Venemaa peab kaotama. Macron ütles, Venemaa ei tohi võita. Aga ta ei öelnud üheski lauses, et Venemaa peab kaotama ja ta ei öelnud ka seda, et Ukraina peab võitma. Kahjuks jäi see avaldustal jah poolikuks, peab tõdema. Populistid sageli toovad poliitikasse kaasa sellise väärtusena teatud ennustamatuse. Ja sa ütlesid enda artiklis, Postimehe artiklis väga ilusasti, et praegu puuduvad liidrid, kellel oleks korraga nii visioon kui teod. Et, need on, et kui sul on teod, siis pole visiooni ja kui on visioon, nagu Macronil, siis pole väga tegusid. Ja et kahjuks see nii on ja me peame ühelt laenama visiooni ja teiselt siis usutavuse ilmselt, et see asi kuhugi jõuaks. Et konkreetselt maavägede viimise osas, noh, see on nagu problemaatiline sõnastus. Siin on nii Kaja Kallase kui ka viimati John Kirby USA julgeoleku nõukogu pressisefi suu läbi öeldud, et Ukraina pole kunagi küsinud vägesid. Meenutagem, et ametlikult täiesti käis ju ka Zelenski Bideniga kohtumus ja ütles, et NATO tehke meile lennukeelutsoon, mis oleks eeldanud vägede ja õhutõrjesüsteemide viimist Lääne-Ukrainasse vähemasti. Et seda on ametlikult tehtud, Eesti parlament on seda ka ametlikult menetlenud oma toetava seisukoha andnud, nii et ei saa öelda, et seda ei ole varem küsitud. Ja no, mõnevõrra on, tekitab küsimusi, et mis see Eesti seisukoht siin oleks üldse, kui see olukord nii-öelda lahti rulluks ja vaadates Kaja Kallase nii-öelda tõrjuvaid ikkagi selliseid kommentaare. Algselt tõrjuvaid, hiljem natukene jah, võibolla vaatas, et see ei ole poliitilise profiidiga või välispoliitilise suunaga kooskõlas, kui me ütleme ei sellele asjale ja igalt kohe. Et siis tekib ka küsimus, et kas meil tegelikult NATO tasandil, kus kaitsevihat on ütelda, et selle pole üldse arutatud kordagi, ja ka Eesti tasandil, kas meil see poliitilise valikuna on need sekkumise tingimused läbi arutatud. Noh, viimane aeg oleks seda hakata tegema. Ja absoluutselt. Minu jäi ka väga silma see, et Kaja Kallas sellel samal Macroni kõnepäeval kommentaarides ütles, et ei, et mingit vägede saatmist ei arutata, ei arutatud Pariisis ja neid ei ole ka vaja saata. Jälle, et mitte sõnasõnat ma ei tsiteeriks, vaid annan seda hoiakut edasi. Ja hiljem, päev hiljem tuli ta tegelikult uuesti ja ütles, et me ei peaks midagi välistama diskussioonis. Et tegelikult, noh, ütleme niimoodi, et see esimene avaldus oli väga hirmus kõigile. Ja mis oli minu arust Macroni probleem, et tundub, et ta ei olnud ühegi liidriga tõesti rääkinud sellest. Et kõik hakkasid kohe seda tõrjuma, noh, olles võibolla oleks ennevad kokku leppinud mõnegagi, kes oleks vähemalt seda noh, teemane üleval hoidnud. Ja kui ta 22. aasta mais tegi Macron avalduse või aprillis, ei mäleta täpselt, et Prantsusmaa võiks viia koalitsiooni Mariupolisse, et sealt inimesi ära tuua,
mis oleks eeldanud ka sõjalist jõudu selle konvoi kaitseks. Et siis reaktsioone nagu väga ei olnud. Mm-hmm. Kõik lasid selle lihtsalt kukkuda, ärme sellest üldse räägin. Nüüd on mõnes mõttes reaktsiooni näol tehtud väike samm edasi ja see on kahtlemata hea. Ja, aga no fakt on see, et Ukraina sündmuste tõttu tegelikult Venemaa on ikkagi teinud väga palju samme, mida ta võib-olla 2022. aastal veel ei teinud. Et täna on lääne ühtsus tuli ikkagi ootamatuna. Tõsi, seal on mõresid, aga tuli ootamatuna. Aga selle õõnestamisega on Venemaal aega olnud tegeleda juba, me oleme kolmandas sõja-aastas. Et Venemaa on sellega tegelenud palehigis, teeb seda edasi ja tegelikult nii luurerünnakud või julgoleku teenistuste korraldatud rünnakud Eestis kui mitmetes muudes riikides saavad järjest avalikuks ja ka see sama pealtkuulamine on üks osa sellest teekonnast. Leedu välisminister Gabrielius on väga tabavalt ütelnud, et lääne selline poliitika on tõmmanud punaselt jooni ainult lääne enda jaoks, aga mitte Venema jaoks. Ja no siin ongi vaja poliitilist praegu paradigma muutust, mitte ainult tehnoloogilist, mida Zaluzhny ei soovis. Mm-hmm. Ja praegu tundub, et on nagu mingi võimalus aken selle uue paradigma tekkimiseks loodud. Ja loodame, et Euroopa saab aru, et Euroopa on väga tugevate mitte küll kineetilist, aga hübriidrünnakute all. Aga vahetame teemat. Teise teemana siis olukord Ukrainas. Et tegelikult sa juba mainisid, et praegu on mitmel tasandil välja öeldud nii siis Zelenski poolt kui sõjaväeluure juhi Budanovi, Kõrõlo Budanovi poolt, et Venemaal tegelikult olid olemas rünnakuplaanid, Ukraina rünnakuplaanid ja see oli ka üks põhjus, miks siis eelmise aasta rünnak läbi kukkus. Tuleb arvestada, et Venema luure kukkus küll nagu seda rünnakut planeerides läbi, aga ei maksa alahinnata ka venelaste õppimisvõimet ja ilmselgelt kui sa teise poolega sõdid, siis vaenlase plaanide kättesaamine on eluliselt oluline ülesanne. Ja minu jaoks on hea küll, et Zelenski on poliitik, eks? Aga kui luurejuht Budanov ütleb, et see oli probleem ja need plaanid lekkisid, minu arust on see asi, mida sa pead a priori eeldama, et venelane tahab neid kätte saada, neid on vaja täpselt nii nagu Ukraina tahab vene ründeplaane kätte saada ja arvestades seda, kust Ukraina ikkagi tuleb, kui suurel määral ta oli Vene mõjusfääris aasta kümneid, siis nende agentide hulk on aukartust äratav, kes seal veel täna alles on. Meil saab saata kohe otsa sellepärast lühidalt, et praegu oleme jõudnud Ukraina sõjas väga koledasse faasi, kus Ukrainal on üha raskem viibiva abi tõttu. Pikas perspektiivis, kuna see on nüüd ikkagi pikk sõda, tundub valgus olema rohkem Euroopa ja Ukraina tunnelis kui Venema omas, sest pikas sõjas mängivad ressursid puhas matemaatika ja puhas matemaatika on meie poolel. Ja nüüd edasi on küsimuseks ole, milline on Ukraina valitsuse enda suutlikus hoida narratiivilist initsiatiivi, mis on nüüd ära kadunud. Kunagi Zelenski kogu aeg üllatas kõikide mingite uute narratiividega, nüüd see eelis on kadunud. Ja hoida seda ka oma elanike seas, et mobilisatsioon õnnestuks ja et oleks kokku panna mingi plaan, mida lääneriigid saavad varustada. Tegelikult me teame, mida vajatakse. Peamiselt vajatakse kauglöögi võimet, see sama Taurus. Vajatakse sellepärast juba ainuüksi, et Vene õhuvägi, mis on hakkanud üha rohkem riske võtma ja nüüd taevast üha rohkem alla kukub Ukraina abiga. Et nende lennubaase pommitada piiriäärseid nii palju, et nad peaks oma operatsioonid viima taha poole ja seega nad kaotaks veel paar käiku oma õhusõjas, mis looks eelised hoopis teissugustele tingimustele siis tegeliku selle õnnestunud vastupealetungi läbiviimiseks. No praegu räägitakse hästi palju kui F-16 jõudmisest rindele, peatsest jõudmisest, aga tuleb arvestada, et mida hiljem mingid relvad rindele jõuavad, seda vähem on neist abi, seda rohkem on ka Venema valmistunud selleks ja Taurustega on samamoodi, et nüüd on siis välja tulnud, et
Et muidu me võiks taurusi anda küll põhimõtteliselt, aga kuna neid peaks opereerima sakslased, sest ukrainlased ei oska, noh, vabandust väljenduse pärast, head saksa sõbrad, kas see ei olnud teile siis ennem teada või? Õpetan siis ukrainlased välja, kui see oli probleem. Et ilmselgelt noh, on see ettekääne, aga noh, varem või hiljem need ikkagi sinna ilmselt jõuavad kohale. Pikama löögi võime abi on, mis takistab otseselt kaitsetööstusbaas. Laovarud on väikesed ka USA-l ja peale tootmissuudlikuste tellimuse pole selles vallas tehtud. Et isegi kui tehakse poliitiline otsus, siis need taurused ei ole noh, nii palju, et pikalt neid nii-öelda nendega mõju avaldada. Ilmselt seda mõtlevad ka sakslased. Tõsine on. Nii, aga tõmbame saate kokku tänaseks. Kui 2022 alahindas Venemaa Ukrainat ja 2023 vasturünnakule minnes tundub, et Ukraina hindas Venemaad, siis luurerünnakutega on toimunud natukene sama asi. Ja me loodame muidugi väga, et Ukraina ei satu samasse lõks uuesti alahinnates Venemaa võimet ka näiteks F-16-tega edukalt hakkama saada. Aga suur tänu vaatamast ja ilusat päeva!